Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel as we pray the Jubilee Prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kaya kayungan, in kakatampong paring magmisay, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Magbalik na kakan ako, nakatatakot pa kan ako. Tanaman uman katas, durukula, duko na kaking awos ko, keka. Malambat danaka panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Piblasan mo pamangan mo makasatyana, malaos aking kayaryaning ayong bien. King lagyuna ning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumantabeya ke kayo. At keka antimo rin. Aminan tala ring sablata mong kasalanan, adwanta mo ing pakalulo ning Ginu, at patawaran tayeng metong at metong ke katamo, ibat king kabubusalan ding puso tamo. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kumbina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, King marok, at King pamagtambat kung gawa, King mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapuko, kang nuan Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, King biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. O Diyos ay pami, malam mo lang pagkalob ding kasaupan king kainan mi. Pagkalob mo naman kay kaming eni, antimong bunga na ning kapaglarinan adaraptan mi, ing sikanan mo at ing pamagparati mi, king kapamilataning banal akaburyan mo. Itiadwan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Hesu Kristo anak mo, amabibye ampon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal ay Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro, ning kabyasnan. Magkamalila rin taong emayap, neng sasabihan da king saliril da. Sa batantala rin taong matulid, uling sagabal lamo kay katamo. Laban laking sablang daraptan tamo. Sasabihan da king lalabag tamo karing kautusan at karing kaugalyan lamo. Sasabihan da king balure in Diyos at sasabihan da naman king anak nala ning Ginoo. Sagabal la kay katamo den taong makanyan. Laban laking kay katamong isipan at daraptan. Masora ka kabod, akit mula uling makayaliwala ugali. Mababa ing lawera kay katamo, at antitamong dinat apangilaganda. Pag maraguldang sasabyan, king Indiyos, ya ing karelang igpa. At sasabyan da pa, king ligaya ing kamtan, ding makatuliran.
panyatang ning kawakasan. Lawenta mo nung tutupin, lawenta mo ing mapalyari karela, potang matenala, nung anak no pining Diyos, din taong matulid, so panala at iligtas karing kalaban da. Inya subukan tala at panasakitan. Akit tamo kanita, nung nuang gaing karelang kapibabatan. Ibili talaking kamatayan ama karine, uling sa sabendo, king iligtas nala ni Diyos. Makanyan lang magsalita rin taong emayap. Mupin, magkamalila. Mabubulag king dapat dang ehusto. Edalabalo ring malalam ng lihim ni Diyos. Edala isip, dinggalal ning kabanalan at nimbi alang kapintasan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Malapit yung Ginoo, karetang miminalo. Malapit siya ing Ginoo, karetang miminalo. Lalabanan na laning Ginoo, ding taong darapat pamikasala, at kaya lang lilipulan, baan makalingwan la. Neng mamaus lang taong matulid, pakiramdaman na laning Ginoo, at liligtas, king sablarang problema. Malapit siya ing Ginoo, karetang miminalo. Malapit yung Ginoo, karetang may nalob, at sa sagipan nala, retang milalako kapanayan. Dakaling kasakitan, adaralanan na ning taong matulid. Dapat, iligtas nening Ginoo, kareting kasakitan. Malapit siya ing Ginoo, karetang miminalo. Ingatan nening Ginoo, na anumaning mapalyari. Metong man kareng butol na alang mapakli. Iligtas na laning Ginoo, ring talasuyo na, alang dugpang parusa, karetang lalapit king Ginoo. Malapit siya ing Ginoo, karetang miminalo. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Yesus, Ginoong Yesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Yesus, Ginoong Yesus. Uli ning lugod ng emunano ning Diyos king yato. Binyening bugtong ng anak. Bang inino mang maniwala kayo, eya mate, nunemirina niyang biye, alananga. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Yesus, Ginoong Yesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Yesus, Ginoong Yesus. Ingino mantabeya ke kayo. At keka antimorin. Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, miglakbeya i Jesus king Galilea. Eya bisang maglakad king Judea, uling burireng paten ding Hudyo. Malapit na kanita ing piyesta da ring Hudyo, ing piyesta da ring tolda. Kalako da ring kapatad na ban makipamyesta, mintaya murin i Jesus, dapat
emo hayagan nune pasalikot. Ngarang migsalita ring mapila na tao Jerusalem. Aliway ti ing taong burirang paten, pagumasdan niya, magsalita yang hayagan at alalang asabi laban kayo. Po tagalang, baluda na ring pamuntok king iyo ing Kristo, alang makibalu metong man king lugal a panibatana, po tang datang iyo ing Kristo, dapat baluta mo nung nukarin niya ibat ing taong iti. Inyaking pamanuro ng Jesus kilub ning templo, matimid ng sinabi, talaga kayang baluyo ko at baluyo nung nukarin ko menibat, eko dinatang king sarili kong kaburyan, itang mitubod kanako tutuyo, dapat eye balu, ako baluke, uling ibat ko kayo, at iyo ing mitubod kanako. Uli na niti, burireng dakpan, dapat alang di nakap kayo, uling e pamiras ing oras no. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Among. Ing mumuna tamong pamamasa, iba't siya king libro ning kabyasnan, wisdom, at sasabyano, deng taong marok, bubulaga nala, ning karelang marok, adapat. We can be blinded, malyari tamo namang mabulag, ustong atin tamong daraptan o sasalikot akarokan. Ulitan kaya po ito, malyari na katang bulagan ning maroktang kararaptanan. Ustong atin kang kaluguran, dapat talasawan ka, balu mong eustu ing gagawan mo, malyari kang mabulag. Dapat nga na ning dalit apakibat ing apong Ginoo para yo karetang matulid, para yo karetang mayap ataw. Mas malapit siya ing apong Ginoo karetang darapat mayap. Iligtas na la nga na kalupa na ning sasabyana ning apong Ginoo king gospel tamo balune ing Diyos. Kempong Biblia istong ginamit may itang balu. It is not only on the level of the intellect. Balu, buri ng sabyan, yo, ing tutukyan mo. Nung tutukyan me, ing apong Ginoo, against ka, laban ka, king karokan. Take note po, metong yayni, karetang penoksuna ning demonyo kang Jesus. Nung talagang ika, ing anak ning Diyos, lundag kaken, iligtas na kaning Diyos, naka paboren manasakit. Ing Diyos, ning kay paboren nakatang manasakit. Uling nakatamo kaluguran, nune buri nakatamong subukan. Subukano itang kekatamong tetagan. Subukano itang kekatang kasalpantayanan. Sana sumangit ning ganaganang pagsubok ampong problema, challenges keng kekatang kasalpantayanan, king Diyos tapamurin manalig.
uling balo tayo. Talakad tamo po ngeni at manalangin tamo Kristo libakande at peteking krus uling mengangas siyang tuparano ing kayang makapropetang katungkulan at sinabi ng katutuan nga tamong ngening manalangin Ginoo dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Para karing obispo at pari, kapilan man sana ere tutuknangan ipanaral, ing mayap a balita, agyaman iti mga baldugan kaligaligan, at pamanalipit karela, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Para karing atyo king kapamahalan, kapilan man sana elamag alinlangan, king pamitatag da, king katutuan at katuliran, para karing sabla, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Para karing kapus palad na niting yato, tanggapan da sana ing mayap a balita, adarala ng migit para karelang Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Para kekatangan, ing uri ning kekatangbiye, maging paratiya sanang magmasabal, karing lalabag king kautusan, at mababiye mitmong kaplastikan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Iba, misadya kang makapagmulalang paralan, ban makasaw king ke kaming kainan, mitmong tula misanang tanggapan ning kekang grasya, at ibalita karing aliwa, kapamilataning makadiyos, apa makipagsalita, itiyadwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Lukarining lugod at pamikalugod, karina chuyaing Diyos, amalugod, nung lukarining lugod at pamikalugod, karina chuyaing Diyos, lugod, karining lugod at pamikalugod, karina chuyaing Diyos, amalugod, karining lugod at pamikalugod, karina chuyaing Diyos, amalugod.
Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo, matanggap ya arapaning Diyos, sibang lubos mayupaya. Tanggapan ni sana ng ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri ang pongi kaligaya ng lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapalungan. O Diyos, alubos mayupaya, manano na sanang iting sakripisyo, linisana kami, king ulining masikanan mong upaya, at papalyarya na kami sanang lalong maging malinis mireskeka. Ikang penibatano, itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo. At kekan timurin, Itasyula ring pusuyo, makatas na laking Ginoo, pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat ang matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan daka kapilan man, ampon nukarin man oy pa, Diyos amalugod ampon maganaka. Paulining pamipasakit mi king katawan, lulupigan mo ing marokming kayungyungan. Tatas mula ring kaisipan mi keka, at tatayiran mo kami king mayap, layon pagkaluban galal, king kapamilatan ng Kristong ginumi, king kapamilatan na mo ring Kristo, ring kekaldan ding anghel ampon upaya ning banwa, pupurian ampon sa sambanda, ing kamala ning ligaya mo. Ulinita, bustan mong milawukla, king karela ring siwalami, ngeni king kapakumbaban, parang alanda ka at ngaming ang pupuri. Banal, banal, banal yaing Ginoo, banal, banal, at mayupayang Diyos, bitnuing banwa, bitnuing yato, kingkekang ligaya. Hosanna, Hosanna, King kakatas sa taasan. Hosanna, Hosanna, King kakatas sa taasan. Mapalariyaing daratang, King lagyuning Ginoo, mapalariyaing daratang, mapalariyaing daratang. Hosanna, Hosanna, King kakatas sa taasan. Hosanna, Hosanna, King kakatas sa taasan. Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtog me ing espiritu mo, antimo ing titipang ambon kareting ayen mi, ban pabanalanala. At para ke kami, gawa na lang katawan ampon daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinawon ing Biena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri, piraso ning tinape, dinwang naiti karing disipuluna ngana, kuanan niya iti ikayungan,
at mangan kayo kaniti. Uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis. Pasibayo, pe pasalamatan naka at pinuri. Dinwang na iti karing disipulo na ngana. Kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ya ing kalis ning dayaku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagana kayo kanaku. Ipasyag tayo ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasambanda ka, O Kristo, layon pupurian. Uling king krus mong banal, liligtas may yato. Uling king krus mong banal, liligtas may yato. Inyang ening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinapening biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap king meto yatu. Ban miganap yo king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispumi, i Pasiano ing obispo emeritumi, Inolasco ing cura parokomi, kaya benang John Paul at Mark Anthony, ding sablang pari, ampon diakono, at ding sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula, at ding sablang mayang nabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambening nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan ay apostol, at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon. Aporian, ampon apaligayan dakasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon kayo, oy pang mayupayang tutu, kaya bening banal Espiritu, ing sablang parangalat kapurian, keka o Diyos, manggaman king alangangga. Amen, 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 amen. Ngeni abet ang manalangin, king malugod tamong iba.
Ipamiyat syuban mo, misambal yay lagyu mo. Datangin karyaan mo, ipamituan inglog mo, ket isulit antiman mo, mipamintuan inglog mo, ingkakanan ni King Aldo, ibemuke kami King Aldo ang ipatawad mo ke kami, ding salami ke anting pamamatawad ni kareng mikasala ke kami, mga emuke paisaw king tukso, dunay kabusing marok. Ikabus mo kami king sablang marok, o iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasawpaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Kuling kaya kayong kayarian, nating kayo pa yan, ang poning ligaya, manggaman, King Alananga. O Diyos sa ipami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo, layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyampon magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sa kapilanman kay kayuman. At kaya kaante mo rin. Pakitangening pamisasan metong tamo king kapayapan. Cordero ning Diyos ami, lalakoking kasalanan yato, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos amin, lalakoking kasalanan yato, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos amin, lalakoking kasalanan yato, bemuke kami, bemuke kami, ing kapayapan, bemuke kami, bemuke kami, ing kapayapan.
Diyong kordero ning Diyos. Diyong milalako king kasalanan ning yato. Mapalad laring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat yakas may nga mano mo, kumayat na ako. Malunos ka kana ko, Ginoo. King lugod mong eko kupas, sala ko patawaran mo, maglapaing lugod mo. Wasan mo ko linisan mo ko karing kasalanan ko. Wasan mo ko linisan mo ko karing kasalanan ko. Maluko ka na kung sala, para tilang at syuking isip. Kekamu mikasala ko, ginawang marakarapan mo. Patulid mo kako, hatol mo ating pamanukom mo. At king salami pangagliku, king salami bait ko. Manalangin tamo. King kapamilataning kamatayan ng Kristo, inatbos na katamo at pepatawaran ing kasalanan tamo. Agpangking degulaning grasya ning Diyos, Ginoo pagkalubmo, paulining pamananggap mi, karing banal a sakramento mo, king pamibyebyemi aldo-aldo, sumulong ing pamibayumi asal, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo, At kaya kaanti mo rin. idukuyo laring buntokyo at manigapu king bendisyoning Diyos. O Ginoo, balikdan mula ring talasuyo mo, kapilan man sa enake bubulagan ning marokming kayungyungan,
Nune king kayapan mo, ingatan mo kami, kambening kasaupan mong iba't banwa. Bendisyonan mo lang ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, at ding ating makapasubaling pamangailangan, lalo na ring masakit ming kapatad, pakayapan mo sana. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya din kaya kayong pamilya, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaune umetana king kapayapan. Salamat, King King Diyos. Diyos.